Мир, ахӕм номимӕ уагъд ӕрцыд ӕхсӕзӕм ахуырадон конференци биологи ӕмӕ экологийӕ. Конференци фыццаг хатт уагъд ӕрцыд 6 азы размӕ фӕндзӕмӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ ахуыргӕнинӕгты хсӕн. У нас прекрасное биологическое сообщество в республике, мы дружим, мы многие вопросы решаем вместе, методические, образовательные. И наши коллеги, учителя биологии, откликнулись. У нас принимали участие ребята из Дменийской школы, Сознаурской школы, Бекмарской школы, ну, Джавская всегда, Трегванская у нас есть. Ну, Квайса до нас никак пока не доедет, наверное, далеко. Ну, помимо, конечно, них и участники со школ город, городских школ. Конференци сси ӕрвылазон ӕмӕ азӕй-азмӕ йӕ хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Уагъд цӕуы, цӕмӕй ахуырдзауты сфӕлдыстадон ӕмӕ зонадон активондзинад размӕ цӕуа, стӕй ма скъоладзауты цайдагъ кӕны зонадон-иртасон куыст кӕныныл. Отборочный тур стартовал в марте, когда у нас в школе проходит предметная неделя по биологии, потому что эта конференция – это детище учителей биологии и химии нашей школы. И каждый раз дети умудряются поражать нас своим ответственным отношением. Они, их работа бывает очень продуманная и искренне откровенная, дисциплинированная. Они находят большое количество материалов. Конференцийы рӕстӕджы хайадисджытӕ бавдыстой сӕ презентацитӕ. Голова хамелеона украшена гребнем, буграми или вытянутыми и заостренными рожками. Такие особенности присущи только самцам. Это делает их похожими на маленьких дракончиков, но без крылышек. Директор ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ дзы фӕндзӕм къласӕй ӕстӕм къласмӕ ахуырдзаутӕй хайад райста дыууын ӕртӕ адӕймаджы. Хистӕр къорды та ӕвддӕсӕй, финалмӕ та ахызтысты ӕнудӕсӕй. Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. Элина, поздравляю. Спасибо, Мария, за твою смелость. Кокойты Анжела, Газаты Елена, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.